بسم الله والحمد لله، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين. أما بعد. Вай доьшуш долу жайна الداء والدواء аьлла, лазар, дарба аьлла. Жайна дара Ибн Къаййим аль-Джавзийчо яздина, Дала къинхетам бойла цунах. Вай дӀадахана дарсашкахь вай дийцара, стага Делан лай, АллахӀан къинхетам шуьйра бара аьлла, и къиношна гечдеш вара аьлла, и паргӀатвала мегаш ца хилар дийцара вай. Дала шена гечдар, Дала шех къинхетам бийр бу аьлла цунна сатийсам болуш и валахьа, цо Ӏамал ян еза аьлла дийцара вай. АллахӀ къинхетамийн къиношна гечдеш валахь, къинхетам болуш валахьа, иштта АллахӀ шадидул Ӏикъаб вуй дийцара вай. Бекхам шога беш вуй. Цундела АллахӀ къинхетамиг сатуьйсуш болу нах, сатийса хьакъ болу наха, уьш ша, шаьш Ӏамал йинчул тӀаьхьа, Ӏамал еш болу нах, Деле шайн гечдар доьхуш болу нах, тоба деш болу нах, уьш бу дийцара вай. Тахана боху Ибн Къаййимас, Дала къинхетам бойла цунах, Деле беш болу, АллахӀа Ӏазза ва Джалла хьайх къинхетам бийр бу аьлла хьо сатуьйсуш валахь, Дала хьайна дика дийр ду аьлла, цо хьайна ялсамани лур ю аьлла хьо сатуьйсуш валахьа, ахьа дан дезаш долу хӀуманаш. Маца олу Делан къинхетаме сатуьйсуш ву Делан лай, маца олу? Иза дуьйцур ду вай тахана. فصل боху оха дакъа чохь: ومما ينبغي أن يعلم أن من رجا أن يعلم. Вайна хаа дезаш дерг хӀун ду? Вай хаа дезачарах ду хьуна, боху Ибн Къаййимас: أن من رجا شيئا استلزم رجاؤه ثلاثة أمور. Нагахь санна цхьа а, цхьа хӀумане сатуьйсуш и валахь, муьлхха хӀума дуьнен чохь долу цхьа хӀума, оцу хӀуманга сатуьйсуш волу стага, и сатуьйсуш валахь цо, кхо хӀума дойту цунна боху. Дуьххьарлерниг: محبة ما يرجوه. Ша сатуьйсуш долу хӀума, иза дезаш хуьлу иза. Хьуна дезаш хилчий бен ахь цу хӀуманна са ма ца туьйсий. ШолгӀа дерг: خوفه من فواته. Кхоьру иза, и хӀума оцу хӀуманга ша ца кхиарна, и ша кхочуш шега ца дан даларна, шен ницкъ ца кхачар, ша сатуьйсуш долу хӀуманна тӀе ца кхачар кхоьруш а хуьлу и, шолгӀа дерг. КхозлагӀа дерг хӀун ду аьлча: سعيه في تحصيله بحسب الإمكان. И ша сатуьйсуш долу хӀума, и шена хилийтар, хилийта гӀертача, ведда хьадди лелий, къахьоьгу цо боху цо. Шен ницкъ ма кхоччу. وأما رجاء لا يقارنه شيء من ذلك فهو من باب الأماني боху. Амма цхьа хӀуманна хьо сатуьйсуш валахь, вай хьахийна долу и кхо хӀума цунна эттехьа а доцуш, оцу кхаа хӀуманах цхьа а хӀума лелош воцуш, тӀаккха хьо цхьа хӀуманна сатуьйсуш ву ахь бахахьа, فهو من باب الأماني, иза хьо хӀумане сатийсар дац хьуна, Делан къинхетамиг сатийсарехь дац хьуна. И хӀун ду аьлча, оьрсийн маттахь аьлча, мечтаттар ду иза. Амани, ахьа цхьана еш йолу ойланаш бен яц уьш. Цхьа хӀума дагахь ду хьуна, оцу хӀумане кхача цхьа гена хета хьуна, амма ойланаш еш ву хьо. Ойланаш яр бен дац и боху. Ойланаш ярий, цхьа хӀумане сатийсарий цхьаъ дац боху цо. Сатуьйсучо лело дезаш дерг и кхо хӀума ду вай хьахдира. والرجاء شيء والأماني شيء آخر боху цо. Хьо цхьана дикане, Делан дикане ахь сатийсарий, ахьа ойланаш ярий цхьаъ дац хьуна боху цо. فكل راج خائف. Цхьана хӀумане са мел туьйсуш волу стаг вуй, иза кхоьруш хуьлу хьуна боху. والسائر على الطريق. Цхьа некъа тӀехь, цхьа некъа тӀе араваьлла а хуьлу и боху. Цхьа хӀумане сатуьйсуш волу стаг. أسرع السير مخافة الفوات. И ша беш болу некъ сиха бан хьожу иза, шена ша сатуьйсуш долу хӀумане ша ца кхиъна кхоьруш. Хьо дуьнен чохь масал дадехьа, хьуна цхьа хӀума деза, цхьа хӀумане сатуьйсуш ву хьо, цхьа дан лаьаш ву хьо. Хьо цхьа меттехь хиъна ма ца Ӏай хьо, чохь вижина ма ца Ӏуьллу хьо. Иштта боху цо. Са мел туьйсуш волу стаг кхоьруш а хуьлу хьуна. Иза араваьлла некъ беш хуьлу хьуна, ша сатуьйсуш долу хӀумане кхача гӀерташ. Кхоьруш а хуьлу хьуна, и ша цига ца кхачарна. ТӀаккха мичара хьаэцна ду цо и къамел? Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадис тӀера хьаэцна ду Ибн Къаййимас. وفي جامع الترمذي, Тирмизи олуш волу Ӏелам стаг, цуьнан шен ЖамиӀ олуш долу хьадис чохь долу, пайхамар хьадис чохь долу, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, жайна ду иза. Абу ХӀурайрас дийцина хьадис ду иза. Абу ХӀурайрас дийцина хьадис ду и, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, элира аьлла. Пайхамарс боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «من خاف أدلج، ومن أدلج بلغ المنزل». Цхьаъ нагахь санна кхоьруш хилахь, цо и некъа аравер ву хьуна боху. Аса ша кхоьруш долчу хӀуманера дехьавалар гӀерташ, ларлуш аравер ву хьуна иза. «ومن أدلج بلغ المنزل». Амма цхьа хӀуманах кхоьруш араваьлла верг вуй, некъ бан волавелларг вуй, и некъ кхузахь беш бен къаьстина, суьйранна беш болу некъ аьлла, буьйсанна беш болу некъ. «بلغ المنزل», и кхочур ву хьуна, шена кхерамаза йолчу метте кхочур ву хьуна и боху. «ألا إن سلعة الله غالية». Самавелаш, Дала вайна луш дерг. Ахьа цхьа хӀума оьцучу хенахь, ахьа цхьа даьхни лой, цунна дуьхьа цхьа товар оьцу-кх ахь. Делера ахь оьцуш долу товар ду иза, деза ду шуна боху АллахӀа, пайхамар. «ألا إن سلعة الله الجنة». Дала хьуна дуьхьа луш долу товар хӀун ду хаьий шуна? Иза ялсамани ю хьуна боху. Цундела оцу хьадисо хӀун гойту, цхьана хӀуманах кхоьруш волу стага иза аравер ву, оцу кхоьручу меттехь Ӏийр вац иза. Шен кхерамаза йолчу метте гӀур ву и боху. Шен кхерамаза йолу меттиг лохуш араваьлларг вуй, иза оцу метте кхочур ву боху Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха боху Ибн Къаййимас, Дала къинхетам бойла цунах: «وهو سبحانه كما جعل الرجاء لأهل الأعمال الصالحة، لأهل الأعمال الصالحة، فكذلك جعل الخوف لأهل الأعمال الصالحة», боху. И лекха волчу АллахӀа дика Ӏамал еш болу охӀла ду и, дика Ӏамалш еш болу нах. Царна цо Делан диканийн сатийсар цо царна дина-кх, иштта а цо дина боху: «فكذلك جعل الخوف لأهل الأعمال الصالحة». Иштта и дика Ӏамал еш болу наха уьш а кхоьруш а бина боху цо. ХӀунда бина, вай дуьйцур ду. «فعلم أن الرجاء والخوف النافع». ТӀаккха вайн оцунах вайн билгал долуш дерг хӀун ду? Делан диканийн сатийсарий, Делах кхерарий пайдехь долу и ши хӀума дуй? «هو ما اقترن به العمل الصالح». Делах кхерарий, Делан диканийн сатийсарий, уьш и пайдехь маца хуьлу? Уьш и пайдехь хуьлу, цара оцу Ӏамал еш хьо валахь, оцу шинна царна йистехь Ӏамал ялахь. Хьо Делах кхоьруш валахь, Ӏамал йийр ю хьуна. Хьо Делан диканийн сатуьйсуш валахь, ахь дика Ӏамал йийр ю хьуна, боху цо. قال تعالى, лекха волчу АллахӀа аьлла-кх шен сийлахь долу Къуръан чохь. Шен сийлахь долу Къуръан чохь боху АллахӀа Ӏазза ва Джалла: «إن الذين هم من خشية ربهم مشفقون». Баккъалла шаьш хилла берш, Делах кхоьруша дегнаш эгош хилла берш. «والذين هم بآيات ربهم يؤمنون». Шаьш хилла берш, Делан аятех ийман дуьллуш, тешаш. «والذين هم بربهم لا يشركون». Уьш бу-кх уьш шайн Делаца накъост ца веш берш. «والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة». Уьш бу-кх уьш шаьш цхьа дика Ӏамалш ян а йой, Дала де бохург дан а дой, цул тӀаьхьа церан дегнаш кхоьруш хуьлу-кх и Ӏамалш Дала шайгара къобал ца ярна. «أنهم إلى ربهم راجعون». Иштта кхоьруш хуьлу-кх уьш, АллахӀ волчу доьрзур ду-кх тхо. Оха йина Ӏамалш къобал ца хила там бу-кх, уьш къобал ца хилахь, ма гӀо хир ду-кх тхо хьал бохуш. Делах кхоьруш болу лайш буьйцучу хенахь, церан сифаташ АллахӀа дуьйцуш иштта бийцина уьш. «أولئك يسارعون في الخيرات». Уьш муха бу хаьий хьуна иштта болу нах? Церан Ӏадат муха дуй, дика Ӏамалш еш тӀехь, дика Ӏамалш ечу хенахь, дика Ӏамалш яр тӀехь, къийса а луш йо-кх цара Ӏамалш. «وهم لها سابقون». Ша-ша хьалавала а гӀерташ, ша-ша дукха Ӏамал ян а гӀерташ, дика Ӏамал ян а гӀерташ, къийсалуш берш, иштта ду-кх церан Ӏадат. Цундела Делах кхоьруш болу лайш муха бу? Дика Ӏамалш ю цара. И дика Ӏамалш шаьш йинчул тӀаьхьа, и Ӏамалш шайн къобал ца хиларна а кхоьруш. Со Ӏамал йиний тӀехь паргӀат болуш вац Делан дика волу лай. ТӀаккха боху Ибн Къаййимас: وقد روى الترمذي في جامع. Иштта Тирмизичо, Дала къинхетам бойла цунах, шен ЖамиӀ олучу жайни чохь далийна, Ӏайшатегара ду кхара, Дела реза хуьлда цунна а, цуьнан ден Сиддикъна а. Цо аьллера: سألت رسول الله, Делан Элчане хаьттинера ша, عن هذه الآية, оцу аятах лаьцна. Иза кхоьруш бу бохург хӀун ду боху? Дика Ӏамалш еш кхоьруш бохург хӀун ду? Ӏамалш еш кхоьруш берш муьлш бу аьлча, оцу аятах лаьцна хаьттира ша. فقلت, ша элира боху: أهم الذين يشربون الخمر ويزنون ويسرقون؟ ХӀей Делан Элча, уьш, и кхоьруш берш, уьш буй боху цо, къаьркъа молуш, зина а деш, юха нахе хӀуманаш лечкъош болу и нах буй уьш, шайн Ӏамалш къобал ца хиларна кхоьруш берш аьлча. فقال, цо шега элира боху: لا, хӀан-хӀа, аьлла. يا بنت الصديق, хӀей, Сиддикъ йоӀ, аьлла цо. Хьо муха бу хьан кхетам иштта боху цо, хӀей, Сиддикъ йоӀ, аьлла. Хьуна там ма бац иштта кхетам хила боху ду цо иза. ولكنهم, уьш муьлш бу хаьий хьуна, الذين يصومون, шаьш марханаш кхобуш, ويصلون, ламазаш деш, ويتصدقون, сагӀа а луш, ويخافون ألا تقبل منهم, цул тӀаьхьа кхера кхоьруш, и шайн Ӏамалш къобал ца ярна кхоьруш берш, уьш бу шуна уьш. أولئك يسارعون في الخيرات, уьш бу хьуна уьш, дика Ӏамалш еш яр тӀехь къийса луш уьш еш берш. Иштта хьадис Абу ХӀурайратегара деана боху Ибн Къаййимас, Дала къинхетам бойла цунах. ТӀаккха боху Ибн Къаййимас, رحمه الله. ТӀаккха боху Ибн Къаййимас, Дала къинхетам бойла цунах: والله سبحانه وصف أهل السعادة بالإحسان مع الخوف، ووصف الأشقياء بالإساءة مع الأمن. АллахӀ Ӏазза ва Джалла цо бийцина декъала хин болу нах цо бийцина, шаьш дика хилар, церан сифаташ муха ду аьлча, Дала муха дика нах а бу уьш, шаьш дика нах хиларца Делах кхерар а ду цаьргахь аьлла. Иштта декъаза болу нах а бийцина Дала, уьш вон Ӏамалш еш а бу уьш. И вон Ӏамалш шаьш ешшехь, паргӀат бойла а хуьлу уьш. Кхерамаза хуьлу уьш шаьш, оцу юьртахь кӀелхьардехьа долуш санна, ялсамани чу гӀур ду аьлла шайн кхаъ баьккхина санна, иштта хуьлу уьш шаьш вон Ӏамалш ешшехь. ومن تأمل أحوال الصحابة. Нагахь санна цхьаммо ойлехь, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан асхьабаш, церан хьолаш тӀехь ойла цхьаммо яхь, وجدهم, цунна уьш карор ма бу хьуна, في غاية العمل مع غاية الخوف. Дуккха Ӏамал еш карор бу цунна уьш, цул тӀаьхьа чӀогӀа Делах кхоьруш а карор бу цунна уьш боху. ونحن, боху Ибн Къаййимас, вай дуй боху, جمعنا بين التقصير بل التفريط والأمن, вай хӀун вовшахтоьхна боху. Ӏамал яр тӀехь ледарло, цул тӀаьхьа паргӀат а дойла вай боху. Ӏамалш тӀехь ледарло еш а ду вай, цул совнах паргӀат а дойла вай боху, ялсамани чу дӀакхаьчча санна. فهذا الصديق رضي الله عنه يقول, хьажахьа боху цо, Абу Бакр Сиддикъ, Дела реза хуьлда цунна, цо олура боху. Цо олура боху: وددت أني شعرة في جنب عبد مؤمن, аьлла. Лаа ма лаьара шена. Бусалба стаг вуй, цуьнан агӀон тӀера цхьа чо хилла белара ша, олуш хилла боху цо. Бусалба а волу, муъмин стаг, баккъал Делах тешаш бусалба стаг вуй, иза цуьнан агӀон тӀера цхьа чо хилла белара ша, олий. Оццул чӀогӀа кхоьруш хилла-кх, ша Ӏамал шен къобал ца яр, ша оцу мунафикъаллех кхоьруш хилла-кх. Иштта цуьнгара деана ду, цо хӀун олуш хилла, шен мотт хьалоций, цо олура боху: هذا الذي أوردني الموارد. ХӀара мотт буй олуш, шен мотт хьалоций, хӀокхо хийла холчу, хийла хьашт доццург дайтина шега. Хийла холчу хӀоттийна ша, галдаьлларг дайтина шега хӀокху матто олий, шен мотт хьалоцура боху цо. وكان يبكي كثيرا, чӀогӀа воьлхуш вара иза. ويقول, цо олура: ابكوا، ابكوا، فإن لم تبكوا فتباكوا, олий, делхийша, шаьш доьлхуш дацахь, делха мукъане гӀертийша. Делха мукъане гӀертийша, олура бах цо. وكان إذا قام إلى الصلاة كأنه عود من خشية الله. Иштта вара-кх и, ламаза дӀакхоьхьуш, цхьа сара санна, цхьа гӀа муха хир дара, мохо лестуш долу. И санна вара бах Делах кхоьруш ламаза тӀехь. وأتي بطائر فقلبه ثم قال, цхьаммо талла вахана, цхьа хьоза лаьцна, цхьа хьоза хӀума еана хилла-кх талла вахана. ثم قال, тӀаккха Абу Бакр Сиддикъас аьлла хилира бах: ما صيد من صيد ولا قطعت من شجرة إلا بما ضيعت من التسبيح، بما ضيعت من التسبيحات. Цхьаммо талла вахча, талла а толлур ма дац, я цхьаммо дитт я га а дохур ма дац, цо Дела хьехор дарий, субхьаналлахӀ бохуш. Иза цунна эшам беш бен аьлла. Цуьнан мотт массо а хенахь Дела хьехор тӀехь тӀеда хилла бах цуьнан. Соцуш хилла а вац, массо а хенахь Дела хьехош хилла иза. Даже шен гӀуллакх тӀе аравоьдучу хенахь, хийла доху цуьнгара, бага тӀулг буьллий воьдура аьлла. Мотт Дела хьехор тӀехь иштта соцуш хилла боцуш хилла иза. ولما احتضر قال لعائشة, ша вала вижинчу хенахь шен йоӀе Ӏайшатига, رضي الله عنهما, Дела реза хуьлда цу шинна, цо аьлла хилира бах: يا بني, хӀай сан йоӀ, аьлла, إني أصبت من مال المسلمين هذه العباءة. Бусалба нехан даьхни тӀера соьга кхаьчнарг хӀара ду, бусалба нехан даьхни бохург хӀун ду, хӀора бусалба нехан хазна ю-кх, государственная казна хуьлу. Цу тӀера хӀора нахана шена догӀу хьакъ ду-кх. Иштта хӀара халифа хӀоьттинчу хенахь, хӀокхунна йохк-эцар лелош хӀинца вехаш стаг хилла иза. Цунна аьтту бан ма баций, бусалба нехан дийнахь, бусалба нехан гӀуллакхаш хьожуш, хьадде-ведде лелаш, шен йохк-эцар лелош, шен рицкъ даккха аьтту боцу дела, бусалба нахана догӀуш долу дакъа хилла кхунна а догӀуш. Иштта шен кхаьчна долу бусалба нехан дукхахдерг цо хьаоьцуш а ца хилла. Шен кхаьчнарг хӀун ю аьлча, цо аьлла-кх: ХӀай сан йоӀ, аьлла. Бусалба нехан даьхнех соьга кхаьчнарг хӀун ду хаьий хьуна аьлла. Масала, кхоччунах соьга кхаьчнарг хӀун ду? ХӀара коч а ю хьуна ша тӀеюхуш йолу. وهذا الحلاب وهذا العبد, хӀара узуш йолу хӀара хӀума а ю хьуна, шура луш йолу газа елахь, уьстагӀ цхьа хӀума хилла-кх. وهذا العبد, хӀара лай а ву хьуна аьлла. فأسرعي به إلى ابن الخطاب. Сихо елахь Хаттаб кӀантега, Ӏумар ву цо вуьйцу, цунна дӀалолахь хӀорш аьлла. ХӀара юхаерза елахь. Бусалба нехан даьхни юккъе дӀатохалахь аьлла. وقال, цо олуш хилира: والله, аьлла, аса АллахӀца дуй ма бу ша, لوددت أني كنت هذه الشجرة تؤكل وتعضد. Аса АллахӀца дуй ма бу, хӀара дитт дац, и хилла даларх, Дала дитт кхоьллина хилла даларх со, аца мотт ца хууш долу хьайбанаш даа дууш, кегдеш долу дитт дац, и хилла даларх ша, олий. ТӀаккха, وقال, иштта, Къатада бохуш сахьабичо, цо дийцина, Къатадас дийцина: بلغني أن أبا بكر قال, шен кхаьчча бах цо, Къатада табиӀи вара. Шен кхаьчча бах цо, بلغني أن أبا بكر, шен кхаьчча Абу Бакра, цо элира аьлла: وددت أني خضرة تأكلني الدواب. Хилла даларх ша, соьнал хилла яларх ша, аьлла бах цо, мотт ца хууш долу хьайбанаш дууш долу буц санна, буц соьнал хилла яларх ша, аьлла. Иштта, وهذا عمر, и хӀара ву Ӏумар бах цо, قرأ سورة الطور, ТӀур олуш долу сурат деш хиллера цо, حتى إذا بلغ, ша оцу аят тӀе кхаьччу хенахь: إن عذاب ربك لواقع, баккъала хьан Делан Ӏазап, иза хир долуш ду хьуна аьлла, и дужур долуш ду хьуна аьлла, Дала Ӏазап дийр долуш ду хьуна аьлла, и аят тӀе кхаьччу хенахь, بكى, вилхина хиллера бах Абу Бакр. واشتد بكاؤه حتى مرض وعادوه. Цуьнан воьлхар чӀогӀа хиллера цуьнан, цомгуш хиллалц вилхина хиллера бен, наха волчу яха а йоьхуш, цомгуш волу стаге хьажа оьху, иштта наха цуьнга хьажа а оьхуш, цомгуш хиларе бах. وقال لابنه, цо шен кӀантига аьлла хиллера бах: Шен кӀантига аьлла хиллера бах цу Ӏумарс. وهو في الموت, ша валвижинчу хенахь, ويحك аьлла. Да, ай, ма дакъазло ю хьуна аьлла. ضع خدي على الأرض, сан юьхь лаьтта дӀайилла аьлла. عساه أن يرحمني, Дала къинхетам бийр бацара техьа шех, аьлла. ثم قال, цул тӀаьхьа аьлла хиллера цо: ويل أمي, аьлла. Вай нана лойла са аьлла, нана лойла шен аьлла. إن لم يغفر لي, аса Дала шена геч ца дахь, нана лойла шен аьлла, иштта холчу хӀоьттина хиллера бах, кхузза аьлла хиллера бах цо, цул тӀаьхьа велара бах Ӏумар. Иштта. Иштта Ӏумар كان يمر بالآية ورده بالليلة فتخيفه, шен буьйсанна шен вирд хилла цуьнан, шен ламаз деш, шен вирд ма хиллий цо лелош, шен Къуръан доьшуш хилла, иштта шен Ӏибадат, шен ламаз деш волуш аятана ша тӀекхаьчча, оцу аято хийла кхийр вора и бах, فيبكي في البيت أياما يعاد, воьлхара иза шен чохь, оцу аятах кхералой, воьлхуш Ӏари, нах цуьнга хьажа а оьхуш, цомгуш хилий. يحسبونه مريضا, нахана и цомгуш ву моьттуш, цуьнга хьажа оьхура нах. وكان في وجهه رضي الله عنه خطان أسودان من البكاء. Цуьнан юьхь тӀехь шиъ харш дара цуьнан, Ӏаржа долуш даьлла, дукха вийлхина. وقال له ابن عباس, Ибн Ӏаббас аьлла хиллера бах цунна, иза Ӏумар ша валвижинчу хенахь чӀогӀа холчу хӀоьттина хилла-кх, иза Дала геч дийр дуй техьа шена, иза хир дуй техьа шена бохуш, чӀогӀа холчу хӀоьттина хилча, Ибн Ӏаббас аьлла хиллера бах цунна: مصر الله بك الأمصار, Дала хьо бахьана долуш йоккхий гӀаланаш хьан ма яьхьна, وفتح بك الفتوح, даккхий тӀемаш тӀехь томаш ма хилла вайн, وفعل فعل, хьо бахьана долуш иштта хилла, иза хилла, важа хилла бохуш. Цунна Делан къинхетам цунна сатийсийта. Цо йина йолу и бахьана долуш хилла дика Ӏамалш йийцо хилла-кх Ибн Ӏаббас. فقال, цо аьлла хиллера бах: وددت أني أنجو لا أجر ولا وزر, аьлла. Ва ма оккхул суна дезар кху дара хаьа аьлла. Со кӀелхьара ваьлчахьана кхача бен ма дара шена аьлла. Цо цхьа а ял ца хилча, мегар шена ша мел дина долу хӀума, шена цхьа а бекхам ца хилчахьана. Цхьа а шена дика а, гӀо а долуш, нисса хила далара-кх шадерг аьлла. Иштта оха дуьнен чу араваьлча кхача бен ма дара шена аьлла. Ша йина йолу дика Ӏамалш-м юьйцуш а ца хилла цо, ша хьаьрчина къинош ша кӀелхьарваьлчахьана, иштта кӀелхьарваллал Ӏамалш хилча тоьуш ма яра шена аьлла цо. وهذا عثمان بن عفان, хьажа боху, Ӏусман ибн Ӏаффан, хӀара кхозлагӀа халифа ву-кх. كان إذا وقف على القبر يبكي, кашна тӀе дӀахӀоьттинчохь воьлхура и бах, حتى تبتل لحيته, цуьнан маж тӀаделлалц воьлхура и бах. وقال, цо олура бах: لو أني بين الجنة والنار, со хилча жоьжахатин цӀараний, ялсаманин жоьжахатин юккъехь ша дӀахӀоттийна хилча, لا أدري إلى أيتهما يؤمر بي, хӀинца ша Дала маликашка амр мича вига аьлла дийр ду шена хууш ца хилча, жоьжахати вига аьлла, я ялсамани вига аьлла, لاخترت أن أكون رمادا قبل أن أعلم إلى أيتهما أصير. Ша и Дала ша мича вига аьлла амр дийр ду хаале, шена лаа ма лаьара бах цо. Чим хила белара-кх ша аьлла. Чим хила белара-кх ша, ша вуьгур ву, ша верза меттигаш шена билгал яьлла аьлла. Оццул Ӏамал еш ша волуш ша. وهذا علي بن أبي طالب, пайхамаран девешин кӀант Ӏали, Абу ТӀалиб кӀант. وبكاؤه, иза а хилла-кх воьлхуш бах, وخوفه, Делах кхоьруш цо. وكان يشتد خوفه من اثنتين, шина хӀуманах чӀогӀа кхоьрура бах иза. طول الأمل واتباع الهوى. И дукха ешал ойланаш яц, طول الأمل, ешал, оьрсийн маттахь мечтать дар дуй, кху дуьнен чохь иштта вехар ву, и оккха шарчохь и дийр ду ша, оккха шарчохь важа дийр ду ша бохуш, наха дукха хӀиттош йолу планаш, наха ешал, я гена ешал ойланаш юй, оцунах кхоьру ша. واتباع الهوى, дегӀан лааман, сайн дегӀан лааман тӀаьхьавазарх кхоьру ша аьлла. قال, цо олуш хилла бах. Цо олура бах: Ӏелас олура бах: طول الأمل فينسي الآخرة. Ахь дукха еш йолу, гена еш йолу ойланаш ярий, цо хьуна эхарт дицдолуьйту аьлла олуш хилла цо. وأما اتباع الهوى, амма хьайн дегӀан лааман хьо тӀаьхьавазар, فيصد عن الحق, нийса долчунах хьо дӀаверзо цо олу бахара цо. ألا وإن الدنيا قد ولت مدبرة. Само елаш, хӀара дуьне дуй, иза букъ тӀехьа ду шуна, аьлла цо. والآخرة مقبلة, вайна хьалха тӀедогӀуш дерг эхарт ду шуна. ولكل واحدة بنون, оцу дуьненна, оцу эхартна шайн доьзал бу шуна, аьлла цо. فكلوا من أبناء الدنيا، فكلوا من أبناء الآخرة, шу хуьлийла эхарт доьзалх. Эхарт дуй, цунна доьзалх хуьлийла шу, аьлла бах цо. ولا تكونوا من أبناء الدنيا, дуьнен доьзалх, дуьнен берашех ма хилалаш, олуш бах цо. فإن اليوم عمل. ХӀара тахана, дуьнен чохь мел ду, عمل ولا حساب, Ӏамал йо хан ю шуна, хьесап дац хӀокху дуьнен чохь, аьлла цо. Ӏамал ю, хьесап дац. وغدا, кхана, حساب ولا عمل. Цу де кхана, къематдийнахь, хьесап хир ду шуна, Ӏамал хир яц шуна. وهذا أبو الدرداء, Абу Дарда олуш, رضي الله عنه, сахьабичо, كان يقول, цо олура бах. Цо олура бах: إن أشد ما أخاف على نفسي يوم القيامة. Уггар чӀогӀа со кхоьруш дерг хӀун ду къематдийнахь? أن يقال لي, соьга аларна кхоьру-кх ша: يا أبا الدرداء, хӀай Абу Дарда, قد علمت, хьуна хиарий? Хьуна хиара, хьоьга Ӏилма кхечара. فكيف عملت، فكيف عملت فيما علمت؟ Хьайна девзаш долу Ӏилманца муха Ӏамал йира ахьа, аьлла, и шега хаттар дарна, цул чӀогӀа кхоьруш хӀума дац ша къематдийнахь, олуш бах цо. وكان يقول, иштта цо олура бах: لو تعلمون ما أنتم لاقون بعد الموت. Шуна хаахьара, шу деллачул тӀаьхьа шайна дуьхьал кхетар дерг шуна хаахьара, لما أكلتم طعاما على شهوة ولا شربتم شرابا على شهوة. Чам кхеташ яам юур ма яцара аша, чам кхеташ молуш ерг мер ма яцара аша. ولا دخلتم بيتا تستظلون فيه. Шайн хӀусам чу а дахана, цунна хӀусам чуьра ӀиндагӀ аьлла дӀахӀуттур ма дацара шу. ولا خرجتم إلى الصعيد, ара а довла, латта тӀе дӀахӀуттур ма дара шу, تضربون صدوركم, шайн накъосташна тӀе хӀума етташ, وتبكون على أنفسكم, шайн догӀмаш дуй, шайн догӀмаш хьокъехь доьлхуш, ша-шайна доьлхур ма дара шу. ولوددت, шена лаьа ма лаьара бах цо, أني شجرة تعضد وتؤكل, хилла далара-кх ша дитт, кагдина гӀа охьа а доккхуш, цул тӀаьхьа и гӀа аса мотт ца хууш хьагнаш даа а дууш долу дитт хилла далара-кх ша, олуш хилла бах цо. وكان عبد الله بن عباس, иштта Ӏабдулла ибн Ӏаббаса, иза муха вара аьлча, أسفل عينيه مثل الشراك البالي من الدموع. Цуьнан бӀаьргаш лахахь, цуьнан муха яра аьлча, цуьнан бӀаьргаш лахе муха яра аьлча, цхьа тишделла чимчарш санна дукха вилхина, иштта яра цуьнан бӀаьргий лахенаш аьлла. وكان أبو ذر يقول, Абу Заррас олура бах: يا ليتني كنت شجرة تعضد, хилла далара-кх ша гӀа дуй, гӀа хилла, дитт тӀера гӀа хилла далара-кх ша аьлла, кегдеш долу. ووددت أني لم أخلق, кхоьллина ма велара-кх ша Дала, олуш, иштта олуш хилла бах цо. АллахӀ къадарна реза воцуш вац и, делахь а, хӀокху дуьненахь ша оццул дика Ӏамалш еш, ша хьаьрчина долу къинош бахьана долуш, эхартахь ша кӀелхьара ца валарна кхоьруш хилла-кх и. وعرضت عليه النفقة فقال, цхьана дийнахь цунна бусалба нахана байтул-мал яц, ва бусалба нахана вай Ӏедалгара хьакхочуш долу цхьа нафакъа кхаьчча, нафакъа деанера бах цо волчу. فقال, тӀаккха элира бах цо: عندنا عنز نحلبها. Тхоьгахь цхьа газа ю, оха уза узуш лелош. وأحمرة ننتقل من عليها. Иштта цхьа вир ду, цхьа жима вир ду, тхо тхан оьшуш воккхун цу тӀе а ховший, дехьа тхайн хӀуманаш дӀахьа а хьо цу тӀехь. ومحرر يخدمنا, иштта тхан цхьа хенахь тхан хилла лай ву оха маьрша ваьккхина. Тхан вукху хьош иза а ву тхан. وفضل عباءة, сан тӀехь лелош йоцчу кхин цхьа сов коч ю шен, аьлла цо. وإني أخاف الحساب فيها. Со кхоьруш ма ву, и сан долу даьхни дуй, и бахьана долуш къематдийнахь сайна хьесап дан кхоьруш ву ша, ма яйша шена хӀума, олуш хилла бах цо. وقرأ تميم الداري, Тамим ад-Дари, цо дешнера бах, ليلة, цхьана буьйсанна, سورة الجاثية, Джасия сурат деш. فلما أتى على هذه الآية, оцу аято ша тӀекхаьччу хенахь: أم حسب الذين اجترحوا السيئات أن نجعلهم كالذين آمنوا وعملوا الصالحات. Меттехь, къинош хьаьрчина болу нахана меттехь, оха шаьш хуьлуьйтур бу, ийман дина, юха дика Ӏамалш йина болу нах санна, шаьш церан хьал цхьатерра хир ду, меттехьа, къинош хьаьрчина болу нах. Дера дац боху. جعل يرددها, и аят юха-юха доьшура цо боху, ويبكي, воьлхуш, حتى أصبح, Ӏуьйренга велара иштта боху. وقال أبو عبيدة عامر بن الجراح, Абу Ӏубайда Ӏамир ибн Джаррахь, радияллаху Ӏанху, цо элира боху: وددت أني كبش فذبحني أهلي. Хилла велара-кх ша. Ка буй ка, уьстагӀ хилла велара-кх ша сан доьзало урс а хьаькхна. وأكلوا لحمي, цара сан жижиг дӀадиъна долу. وحسوا مرقي, цул тӀаьхьа и жижиг кхехкаш яьлла, и чорх дӀа а мелла. Ша хилла велара-кх аьлла боху цо. УьстагӀ буй бен а бина, цуьнан жижигах, и кхехка бина, цуьнан жижига а даьккхина. И жижига, и чорпа сан доьзало дӀабуур болу, иштта уьстагӀ хилла велара ша, бохуш боху цо. Радияллаху Ӏанху. ТӀаккха. وهذا باب يطول تتبعه. ХӀара окхунах лаьцна дуккха ду вай дийца боху цо, дукха гена дер ду, шадерг дийца долахь, Ибн Къаййимас. Цул тӀаьхьа Бухари, وقال البخاري في صحيحه, Бухаричо шен Сахьихь олуш жайни чохь цо аьлла боху: باب خوف المؤمن من أن يحبط عمله وهو لا يشعر. Баб аьлла, цалли цхьа дакъа далийна цо, бусалба стаг кхоьруш хилара шен Ӏамал, иза Дала хьакхана дӀаяьккхина кхоьруш хилар. Цунна хаа ца хууш, وهو لا يشعر. Иштта кхеравеш хилар цалли дакъа далийна цо шен Бухари жайни чохь. Бусалба стаг кхоьруш хила везаш хилара, шен Ӏамал хьакхана Дала дӀаяьккхина кхоьруш хила везаш ву-кх иза, шена хаа ца хууш. وقال إبراهيم التيمي, ИбрахӀим Тайми бохуш, оцу Ӏелам стага аьлла хилла, салаф ша ву иза: ما عرضت قولي على عملي إلا خشيت أن أكون مكذبا. ЦӀаллиг цкъа аса йийцина, аса йина Ӏамал йийца ма ца йийцина ша, аса и йийцича ша кхоьру дела, со харцонна кхоьруш дела, Дала къематдийнахь ша харцонна кхоьруш я аьлла. Иштта Ӏамал йийр ша бохуш дийца ца ваьхьна ша аьлла, боху цо. ХӀунда аьлча Ӏамал шен кхочуш ца хилахь, АллахӀа كذبت эр ма дуй, къематдийнахь эр ду-кх, хьавале вай хьалха дийцаре, кхо стаг хьавалор волуш ву-кх, Делан новкъахь даьхни дӀахьаьжна волу стаг, Ӏилма Ӏамийна волу стаг, Делан новкъахь гӀазот дина волу стаг. ХӀун дира ахь аьлча, иштта Ӏамал чу ша аьлча, харц, كذبت аьлла, хьо харц лоьху аьлла. Ахь Делан дуьхьа ца йинера уьш, ахь наха ахь йинера аьлларг, хьо вийца динера аьлла, жоьжахати чу кхуьссур ву. Иштта аса йина Ӏамал йина аьлла ца ваьхьна ша боху ИбрахӀим Таймичо. Ша харцонна кхоьруш. وقال ابن أبي مليكة, Ибн Аби Мулайкас дийцина: أدركت 30 من أصحاب النبي, табиӀи вара. Ша пайхамаран асхьабашех 50 асхьабина тӀекхиъна ма ву ша, كلهم يخاف النفاق على نفسه. Ша верг а шайн дегӀах нифакъал шайгахь хиларна кхоьруш бара уьш аьлла. ما منهم أحد يقول, царах цхьаммо ца олура боху: إنه على إيمان جبريل وميكائيل. Жибраил, Микаил санна ийман тӀехь ву ша ца олура боху цара. ويذكر عن الحسن, Хьасан ал-Басричуьнгара дуьйцуш ду-кх, цуьнгара хезна ду-кх: ما خافه إلا مؤمن ولا أمنه إلا المنافق. Оцу мунафикъал дуй цунах, муъмин стаг бен кхоьрур ма вац, мунафикъ стаг бен, цунах, и ша мунафикъ вац аьлла, мунафикъалах паргӀатвер ма вац аьлла. Бусалба стаг иза кхоьруш хир ма ву мунафикъалах, ша мунафикъ хиларх. Баккъалла мунафикъ ву иза, цунах паргӀатваьлла хир ву ша, ша чӀогӀа цӀена хетар ву цунна. Асхьабаша мунафикъалах кхоьруш хилла. وكان عمر بن الخطاب يقول, иштта Ӏумар ибн ал-Хаттаба, радияллаху Ӏанху, цо олура боху, لحذيفة, Хьузайфа олуш волу сахьабичуьнга, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, мунафикънех цӀераш йитина хилла-кх яздина. أنشدك الله, аьлла, ас Делаца чӀагӀо ма йо, дуй ма бу, هل سماني لك رسول الله, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вийцарий ша хьоьга? Цо ахь вийци ву, оцу кехатехь вуй ша олуш хоттуш хилла боху. يعني في المنافقين, мунафикъ ву аьлла, ша хьагӀ-м ца вуьйту хьоьга аьлла. فيقول, цуьнга элира боху Хьузайфас: لا, хӀан, ца хьагӀийра, ولا أزكي بعدك أحدا. Хьол тӀаьхьа цхьа а ас кхин цӀанвийр вац ша аьлла. ЦӀанвийр вац бохург хӀун ду аьлла Ӏеламнаха? Кху цхьа дуьйцу кху и бохург хӀун ду. فسمعت شيخنا يقول, тхан шайхо олуш хезара шена боху Ибн Къаййимас. Кхун шайха Ибн Таймия ву, Ибн Таймия ву кху уьйцург. Ибн Таймия мутаӀаллим хир ву. Ибн Таймия вуй, цуьнан мутаӀелам хилла Ибн Къаййим, жайна яздина вай доьшуш долу. Цо олура боху: «ليس مراده أني لا أبرئ غيرك من النفاق». Иза ала гӀертарг, Хьузайфа ала лууш дерг Ӏумаре, иза дацара хьуна боху, хьо воцург кхидӀа верг нифакъалах ас цӀанвийр ву бохург дацара иза боху. بل, цуьнан муххале а цуьнан ала лууш дерг хӀун дара? المراد لا أفتح على نفسي هذا الباب. ХӀара неӀ ас кхин хьайоьллур яц олуш боху цо. НеӀ хьаелла бохург ду. فكل من سألني, соьга тӀе мел вогӀучо, соьга хаттар мел дечо, هل سماني لك رسول الله ца олуш, فأزكيه, хӀан, пайхамар со вийциний, со вуй цу тӀехь тӀе мел веанчунна, цо соьга хаттар мел де, суна жоп лур дац бохург ду цуьнан боху. Вер ма вац хьан мел веанчуьнга жоп дала. قلت, боху тӀаккха Ибн Къаййимас боху: وقريب من هذا قول, оцунах тера ду боху пайхамаран дош, صلى الله عليه وسلم، للذي سأله أن يدعو له أن يكون من 70,000 الذين يدخلون الجنة بغير حساب. Догара цхьа а барт-хаттам боцуш, 50 стаг ву-кх ялсамани чу гӀур волуш, цхьа хьесап доцуш. Царах, церан хьокъехь деана долу хьадис ду-кх, пайхамарс уьш бийцинчу хенахь, Ӏукаша боху сахьаби чу тӀе веана аьлла хилла-кх, со царах вехьа, ве алий, хилийта аьлла, доӀа дехьа Деле аьлла хилла боху цо. ТӀаккха пайхамарс дина цунна доӀа дича, цул тӀаккха кхин цхьаъ тӀе веана, ша шена дехьа доӀа аьлла, тӀаккха пайхамарс аьлла хилира боху: «سبقك بها عكاشة». Ӏукаша хьалхавелира хьол аьлла, и дехар дечу хенахь аьлла. И бохург ду боху цо. ولم يرد أن عكاشة وحده أحق بذلك ممن عداه من الصحابة. Пайхамар лууш ма вацара боху, и цхьа Ӏукаша воцург, иза кхиболу асхьабашел и Ӏукаша дукха хьакъ ву бохург дацара и цуьнан боху. ولكن, цунна лууш дерг хӀун дара: لو دعا له لقام آخر وآخر وانفتح الباب. Цо цунна доӀа дина, шолгӀачунна доӀа дина, ша верг хьалхавуьттур бара, царна доӀанаш дан дезар дара цунна боху. وربما قام من لا يستحق أن يكون منهم. Хийла тӀаккха царна юкъахь хьалхалатта там бара боху цо и доӀа хьакъ доцург а. ТӀаккха цунна доӀа муха дийр дара пайхамарс? فكان الإمساك أولى. Цундела и неӀ дӀаӀовлар а, и меттехь иза герга дара боху. والله تعالى أعلم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. Цул тӀаьхьа хаттар.